adama dum purka dada kala économie dada kubete ba ka karanya dada kubete ba kala balwo tembendi nyani molke mo ka penda daje abeti ata nyimbe mu dada rolti bar ni ala nyinin ka dada rola aka foyna ko ntebe adama dingu dada la nyami wala mo mba folola din ta sama temolla na mo to dada ay fen dada ba ti nyanolal ala la taro mola balwo kon mola balwo jara rangolo imalo mo ka tara dula do mo le meje woto ni kala bante yake woto fodda kira de mote jela mota moyna ala doron sati nano ita fola ita na te tunin je ma si bo se boy ite kuno moma ni akala mota kutu laje ye mira sawni banko tema fente keri miye balgo kuo kela na man ke alati ni alati nun je num ma se bo se mola julo ci tarele ida ci ja seda tal tema ay faye ta lakira julo bela abadi malon ateri malon atanyo malon adi malon ite ni ala do wolbe balla sino le ko do kapla nyome bi tajo na ya tarano alati je ko dol keta wonte kala wayatinna akoni be moda dala faye te folo long maye minti ani mbaye minna wol bonyo naye wolu long duniya kono fenta ti nyanola mota tara dula do abe kudo kala faniya sa kanandino ala nya sila tati na te tonya ko hanna be dun e se keso karfa bo ma sabe arranger no kayto mo mota bula no la no ma ala dam man ay woje wayati na ma hay ala doro muso te kampano kew kama min diata ay oke barata keno la nyin kamma ko ninga nyin ka be ku yala ala yene wayati na mimman diya ya be wala kala kat wala diata ala yene fa yati na kew ya sawo soton kew te kampano muso kam barata ay futa dula ala yati nan ka defal so diala ni ala te mon ko wala mira wala nan kajinke ni ala te mon ko wala mira wala nan kajinke na tarno ala ti jeno dabbi wodla na man janjabe ku yala wala na ko ala bulandi alla relation kono alinda bulandi otuma na bototo dawoda niaje je tinyata kiline nyinata je alala alama dum la nyino alala wala ka farka sindi ni hakilo be lorin ala kan ko nyaaben kan janne do ike fan tek tek le ye fan kor alala tarontol kono nay balu nyoti naka diya mu nyoti naka ta nyoti naka jubero ka nyoti naka moy nyoti naka mira nyoti naka do ko ke nana falo yaje ni koy ko karimu mo nyimmal ti do lafta furena alala mo nyimmalo bari do fon la mo nyimma bu ka beonta yalon ka fal al kajela yalon misto mo sawte ka misi kutol tombo min nyata nyina jala to nyinya nyenom num mata su misi ndeysa na maria bal za ko ndeysa bira ko nyina munnu saya abula ta musumul njawol la kon nyina munnu say mata ne yemo nyimmal jele mun ya sanji wuli kilinke banko ko ne ka foy wala mo nyimma balo ya to be kita banko mun ko be tata kulo be tata bari ni nyaatu taj wala ngane alay min do nyamela be sonta wala wala ni nyaati ikulo be tata be ruruta ila ni nyaabe mol be da ninde parta woto aliye mawdu'un qatir aliye wala ta wala mo temoti mi yalon to tem gravrim ba alay wala ke tem fula njawte adama di wala temo wala wulula ni wuludi tema wuludi ya lon ko nabota ala ya doron garas dole ta abudu do na man ke wulula ya garas polo be ade parta ala ya doron wala wulula fulo hakke do ta kan duniya kono mi warta wo wulula fulo bi ala ta batay ni nyakuta kan duniya kono abe min kala duwa ni dula ta abulu mi warata abe sumanna wo wulula fulo la hana ya tarfay man ke muslim wolte islam wala jero pour kay tan dira ko islam wala jero tilintan ko do ye wulule akanya da hani man beteya beteya ku ni wuludimu kendol taw kay wululal yene wulula kendol ite fana alaye ite karfa wululal mum mati wonyo hakole be daga na tara sarti ilafta beteya kala beteya mi yalon abe kala beteya bambande uti abe kala beteya sabatiri uti purake beteya to mal bero soirno atelon juloti min buka banno joon diri alala julo botaji yalo alala julo buka jo wulula la julo buka banno joon yalo niaja alala julo buka jo ibuka do ko keno da sen dola jora wala alala jora wala ka do ko ke wala e ka do ko ke alala jora wala la alala wato kono alala nema to malla wotuma fentige min moytati wala ne buka fenkeno atay ala beti ala atina ka fendi ba ni be mo sala fenna min man kata te ko diat ba na be ma tel tati e ka fayna ko e ka tel nana te joje ko to kebbe ala tamo min aliya tombo wuludi ngo nyanta mulekela wululay nkoye abenta jamano lete kunun ko ba kotole doron wuludin killing a wuruta la comité a mental comité a kuninta comité ay londo soto comité a hameta dunya la comité wala wulula sibota nyinna kom ko akajela ba fala aya proposer dimoy ko a nta nyina jede ama fa lafta wala kele la diw kay ko ikaminja amanke jero dam manti ye ya mari min nake wala mu Ismail ana fa ma kajja nta nyina jede baba ke wala jeba ko kay ko tonke ye ya mari mun lina ma balagha asaya wati be atita nyi maka do ko amanke fan adindi mere malo watu mono nim balanda fama fabe ko be ni la ko bala ni la tay ajato mental aka fama e ko ikam mungi ya marolon satajudini insha Allah
mina sabiri ma fon d'accord ta fay ben faala bari iben tar la sabar la le ko mi ya non ko patum jarla nye few fenna fa ko mo mbe la wala nyinti mbe ganye mi sota wala wulula la ya maro ngo wala mo ngo le ti candi na balwo adu nyon dingolo alquran ko wa fadaina ko be jibin azim kam Allah taka wulula taw timman ka wulula sai wanda hali wa mata yelo bongol ala kai ko to yelo te ban mbe fenne natila min bete kuma kala yele bawta bayi da bari tente ko kita wasatel to jet ka fo fonni kewli yeta wala to koyta ismaila la kulunya bakara donc ne wuludi wata ta fo aya lon ko wulula la tamunte balwa diata nya nyaaw nya nimbe balula lafta ka wulula la sewon lafta ka nyinin ka di wulula la ni wulula ya jube balwa diata te nyaaw nya purta fenkeno atay bar bibi ngabo dunya ngata lakira wala diata e wala be fici ala e dinan ko be min kala e wato man na projet dan ta bila nyata ta ala lakira prata ke sewo adu wodin kilo le benu wulula bo adon ko mo ni manca talike ala le adan mbadin ke way ñowolo min karanta ay duniya lon mi ya amo soto alafta fanna bara na ta lon ko kala fi fanna koto mu ñinati yatere wulula la disposition le annaka badun min kati temu kara kilimul tikka boate bala ite nyanta batala le fata sidaha ite nyanta tora la le fotoro kana futatam ite nyanta tala nyinindiro la le fo aye juludum min ne sida mon den keno ite nyanta solo sotula le fata kungo se sumaya wato mai lakun ku ba kele lare wala sallallahu alaihi wasallam irin fondin kewo ya nyinin ka kaye ko a wulula de ala ko mun bulu sololti lafta lonna mbamuna keno la ko kayde aljannatu tahta aqdamil ummahat ni wulula muso singo koto yenga doron akaye be arjana jelaje amunta ko e wulula abelori la arjana leka ni ane ne no fa ya singo bondi je dore sa sotono ndi yajele ndelle be jahalla jamano bul doron bari yaje iko e momo ya wulula bunyale kita sunkuto ti bay kita kambano ti ba ni wo mu toñal ye wulula horma iman la fe ay bata ya kuliya ifangu jube mod sondo moko do bang iman ku kamin ne fa walla ke kan parce que ya don ko tay commencé da be yalal ko ye ngi jete ha ni ya wulula bunya ba ka ye kuliya mune ka ke sondo moko adi ye ngi jana la ni place be ni ma wulula muta fenti mune ka ke sondo moko ko kumma balon wululal adum ayaji alinga bonde kaccato ngake toñal parce que ante Mustafa de kilin ni ngaji mobe ngar la noma be mbulo dala bala la fota be karab la be ngaji biya nala wululal la Kenya ka fa ne katal bela bonte noma inte be wululal le noma inte me wulu wati lo mum batati teye foyte duniya lo ni o tuje ko ka dentela kata min be le dafta wala sawdi la adum ngamere ngo bonde kila la ko to kono sallallahu alaihi wasallam fondin kew min nata kan ko laftan bite ma koy la kelola ani wotembola man salafta sorra so la nyami balon nako kilale nata pour ka duniya dada ka momurunda ala moya place to tosan foloto biraye bandi sorda safela nim bite ma man sanene man tara sorda safela ina ja koy fay ba ma balore wala fay fa ba balore bu ko nyini ngay kila jata ken dal nyini ka parce que bi malla fi mo dada ala ibela internet no kilal da moy bang bir wato minna abe safero la fati militaire wolta a hajun walidak koy wulu la folo be balore ko pour taw jamana be solare sorda sol la pour que l'islam mo ma koy ay do ko se ay alon wo mam motuna a wulu la bulu akay ko fati ma fazaki tayeta jihado kewoto ibe ma ko le kelo minna isebbo minna ni la kato minna taye be wulu la folo ma koy wa muru yeta kelo la mun ko le ata ibita kelo minna tay taye ibe watulo min kelante no ma yeta o ke wulu la folo da hando ka pourtant la militaire on la bari ya jate toujours ala dadaro bukati nyaro akatara dadaro la be dadaro al imam tabarani ya fa ani fem fa hadith to dona ta ka kay konte kay alenta so jarab wala kay mun jarab akay wulula fulol ka kay kamalu ndila ka ti mam bete ya ni nga mol wulula je nga wulula je ka deception so ala kala mo kan kamalu wulula do tere bulu kom jemme ko ndankol wala kamara ko ndankol tende na moy ko ha ay si se sunya dula baba fana man ta fen sunya ko wulula mam bete ya no kamalu le nit ñi la ko kalam akay ko die to ñaam aku bari inna fata malulal fo biri yalon ko kelbe wala ñama mune atine ya sundo susu ala ta fala na nono le be kono de ko akay wota na jiko muta ay sunjo di la ya susu ko ha akiwa di la ya do ayete to fo men da ko ha wo kono ko akay woto tuji ite ya forma ya bu teran dolon alay mi farfare ko kenyanta do go kala wal parce que wo teran sifa na ka glisser fe ya me te kunno la je ibrahima kunta wol annabla ibrahim khalilur rahman akunta wo teran wala kono awululal man katino ka kata tawoti fa kana ta matinya kile ako uffil lakum wa lima ta'budun kaka atal kay anal kamin batu fe yala ba en ala ko wala ta kullahuma uffi akana uffo moy ko tagat kumo min fe yata kumo beti na be tellam mo yala baramala dro alkana foy malgré que ibrahima ya fon bir woto ala ya interview ko lindo kana ke kam fala ne aje buka ayatol nati
kana usajol detendi wala do de zannabe nyon kan almane makray anala talibol e suko kuma jen ka ta suko la ka ta ta kala ko ta suko la ka ta kala ka bismillah ala talbe do ko jen ta suko lan tay teta to be jikira suko min mabo na do mo wo fa ko nyon ko yama me do sound do fa ko nyon ko da ba be tinya nga tije do talbe wo sama nyom ko nyon bitaji lan ka wala ko ba be banne ko wulu dimo ni be wulu la la service tole ibe ala la nafilol de wara mal ubbe ni wonde be farra dole la ala la fardol kon rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kon nin kewol ngalo ne de ali hamu soto dino la katu mamira dun nin talante fombe soto la ja bari nak dino ya la nyama la wo nyama kali folo da male folo dalo wala problème on ka dino kanu ka ngar salo bala ka ngar sumu bala ka ngar jakko bal ay importance soto bari alay wo farra yandi nyami ay tendo fana farra yandi nyami ikana wo négliger parce que wo négligence wala batene ni ala be ku yalla mo le man soy wulul al may bambanta ila salola ibe salila me law salote dunnola arjano ko kila ko la yedkulul jannata am wulula konna te dunna arjana kila ko bandal mimma ke wulula sawoti ala ma fa wala ite do ko ke do la ala yakatu ko ya ala la jiko tinyala ba wa yakar fada me yefa bondi wato yalo wala na kamulun ko he salla yalo musufla do ne bijam min ko ita ani min finta ko de yo mi ye he salla aya fa bondi fi ko bar har bi na be tambole ka bula ye he salla wato andi abi finde amman ko ko ya problem mo tan pour ka ala la salo muta yek salo respecté nyamin ika wulula respecté wala nyama ala la ya maro lom comme ala ya maro mu salo tinyala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam anene be tali wala ada fembe boto nyalo ala tali man ke kensen ako saibol ye jamano nene tambita mo kende dole sotota salo la mala hajoti sumo la mala hajoti adama dimula ni mammo ya ko soto ala mo ya solo do ya tabai ka do wala de na wulula solata la ya kili ko ala munan ce ka tuno je ba ngata sola do ba to continue salo a continue tete fo wulula kam fata wulula ko ala de ndiko den tele nga wulu abe minna yaje fo ci kidio tan nin tema ani maloye bona la nyin be wota en taraja ko be soto la wati do wulula danko te mumule tulaje yaje modol be kerim fan ima fo ya ala mi tinyala bari ke wulula niyo min torandi ten aka tinnale ku ka kela mi yalla mota jarama o ka kele no sai wala ben tel dinniwol dala ni ayekili ye sangara kama niyo ku ya yede ay fenne barmay la moya ayeki ye bantala ay fenne barmay la moya na siyan ta nyoka ila ji dunya ji kul bele be tinyala ni min sota te lolego yeda dum ko ko to ci la ban déception soto lay parce que yajulo dum dami ma nyana de akolundo musodo nin kedobe dañin kunta ya ku walla ko kono fendita comme que toujours kala bantir kala fi mo kendol non dila nyami ani muso ko fenkera ka kay ko ku fendita ka yalon danda tambita da min bera aka ko yajene mo fonni kew min fintita sate bantala kabe albato laji afatelo ko sedata sotola ko ya essayer ya arranger d'accord bira wuluta ala mol ka yenyin dingo bondi min tol ko wonni kew min be gelde ni te katam bi wolto de lundo na tan kilna yaje na dalit ay ko sata in dingo soto tawol a soto tawol to ko kadi ya moli nyami ko pam pam wala yak ani sa ko mol kon dan ba sa boy babula nyoy ku ben na sate ko re ka fawle yak ko mo ani e kan sanar ada wirkiri ne keta je man fam fawala kamo kendol pum o kamo kuru kontan ba fi di la jo ngana dol la jaw ali bar mo tan la ko wandi la dol la gajina sal bol fawle min kan ko diye pour que mo kendol yenno fo mo be sa ko say mo kende te keri ko kadi akal banteri i kontan ta sa te mo be kontan ko na la badula mun ali amula ni al ngata no janni ba ngini gala folo ye di mbala la juju wala ate bala salola ga ni salo den gonde de min ga na ta so ko ka kurunduna ngat mo be banta ba pour mo metala to mo ku ke mo kana ga tro ya sambana banta ba to mo be benta kay ni ndindu ko dinni ba kay be ban ni nan dole tilalo ko man telam ba ko alin so ay ala tani ako yinde nano fo la ba fo la kiti ati ako de nano jumal muy famata fo nano kay te man kem famata yow kantar la jele min be sate ko ma jeli ko ha bana mo ci hakilo to patira wol adal ka alcool le kal dal ñol sen nimbe min nugol ila kala bante acteur ya de te be solara la sola atebe solara ko ka fo ko nani ko do janna bulo be la la nyin kan wo meta kelan mo nin ko do babula bu kasila akamira ko be ba watilan wala ka tariya fo ni alay min kulu wala ka silan ko do ni alama min kulu ni ko do so tay ne bu ka hañi min fo de ka wala fo ina de hañi le dante la mi ye ka de dante wala ni ko be nga ko do be mbul parce que foto bal ya femba be be lo nyin ko do kan be tar do le yindi ke yida ka ta baela abe mun da be so sala ka tanin na kija tamala dole sero na ta janne na ka ta barbu tun ina abukan kilibati baraka binala ci ken tamul doron wala be mbari mu soldal amanke mo man la filat itolu lafta mun la wala bu kala fi mo itolu lafta min la wala bu kala fi mo ba wol fana yalo ne ka amal la fintela lafta na kodo la batu ngan tar ya janna be na kodo tinyala tanga tinya wala plon fele amal la fintela na kodo
anya bolka kada ba aka ko mfama be gen kongo le kamba mamu da dro akataje aka nono keke diala o keke dio ko na kay ko ta sabta wal ko a tourné da ka foka akali amo ila ka fa mamu maje mamu mol ko be tapila ka ko hani ngin dalilo lon ne mi nyi feya simma mi nyi doya simma ngalon ne ngamba male la ya maro tuti ngalo ne ba ma tourné da kam fa tenyi sabu non ta pourtant wo be no ala batolla atotata ya ulumuddin kono ko tubiyo do mi ala ka wula singole la ka bo iraq kata fo maka hijola akake sinya kile sinya fula saba tawoza tay wakil aita na ana ta korti aka bum be ngini ala bula na ta korti ko aman sotono lundo alota ako problème o bentele bala ngalo ne mune atina ala ya dabo ndina ko e kay mune na ala ya dabo itira ko do ako e ko ngamba male tuje ma considérer ntenga mira ala bato mu nyine te ngabo janci ona ngata maka ngana e kay yara yeti nyaro ke ko ya jele adu nyimbe no ala bato la pour ka ko e ko na fila wona fila niye nyatili wala la italo wulula fulo bato mu ala bato ko la tel mo imbulu farla kolem foloti watuma wulula ke horma ke bunya ke kuliya ke noma sata kabule noma ke nafa bari na kadwe kan nganiye wandin kew min nata kila ka sallallahu alaihi wasallam akay ko wulula fulo de nyinya te fele la balwo ko koy be botaja tay wulu din kendo lu ben dangola njanyanta mune kala wulula liye bi pour nga do ko ke wodala tan te kala wol tan ka foy ko ni tata wandi ziare to anyante fulula le fana ni ke de nyanda mune ka nyimbe nyin kataro min be la ka wulula wolte ke balurin ay ni million be ka fu nyoma wolta ko fo mo ci duwa wali est ce que wo wulula liye muru nan duniya ko ne tilkilin kije wala man fi siafe nyin siare tiba aponyo wala nyanta kala kana fo wala ado dobe siare na to ko wala dum na wulula nada ta bay problème ti balde ke million be ya be bondi ko financier ola normalement nin to nya be dunna kela i wulula fulol ye na ye tilkilin kija wala fi siate fe ko ko dol be parce que kabi fo nin to nya la ibe be di la la adi be gitulo ko dola ngami normalement tay ni de ta ma be wandi fa fure ni wandi ba fure la wudwa balle ko kam kan ka nyamin tay kar qur'ano kara ko bi tarile mol kilika alqur'ano kara wulula ni ite wulula be suwo kono alqur'ano karanteni te ma bi te nyanta mun kela kana fo nyoko ndefa nyanta alqur'ano kara nan tali hani ni la do kol bije ni la solol bije ni la hajol bije ni la lafikol bije ni na fakol bije yow ke wala fanam fisiyate wolum alqur'ano gindo ta nyanya momin fama kabila kata nyin tendala kam nyew sannan kana na wi ta so manda yebi de kay papa dina na ngata sangande na wala fisiyata dine ko batum dal alqur'ano gindi wallahi futana ite fana ya atayo sa yana ci fama dala wallahi ba ma nyir dala ya atayo te kay papa atayo fel wal man fiti ya foni yete aje drone ni yaje atayo be la suko ko do te chunguro diam gaw moy bunga wala ne atayo kala wala ite la atayo ni yaje yakani ndi drone e fu be suko kono walla em walla ka abrege momo ka mo do dunyandino musol la karola minte ba mari momo ka ke do dunyandino minte fama te di wolbe balurinne il faut considérer danka mol kon ite faut compter ko idan katal hadi mo me dankat dalan tente kam lamin na wala nyinti mo buka mo danka mo faw ma nya ke dankan on parce que ka kudo le ka hadi dunya be duati ate beti ale mo ka kudo ke hadi mol bele kan kanu kala dum adu problème o fatala ite wulula ye kuwa kula ibe mol be kuwa kula mol ka al nga duwa kariye ha alba simala alben nafirin al ayatara wulula limol mutafen hani simata ila simata beti ala hani baluta ila baluta beti ala hani firinta ila firinta labanna ubiyata laban bir fonni kewni akwa wulula al mantara keda bo mun nole ila kay ko as-salatu alayhima iska nemo jidi ala ma fanna ifloliye yeduwa ye ya ala dani fo ala siyam fuima ya jela kala mo kirin don nabi ta jana ala yam futa mat la wala inka jiko min soto wala yemo je bara nyimma min na yati ne ka ko baraka nda kelalam alma ala yam fam yow lawo ka arjana priorité mo bulude ala yam futa min wala bitaje sen ballu ko arjana yemo mo jige ku sabalam e malute fa on leydun daji wala ni mo kata malta min e be man leela leydun wala e mal mo le ni mi silobula tabanyam mamalu le balana ni ala malu tela be kontibo bari mamalu momo han duniya jande jaaje be kadante ngini kala minna kadante meta sandra mo yo godo kam mo ko kumpande ka bo mal do nyen dum monam me ya men digi nana ta bo wala ta kira control wal istighfar lahuma ka kafaro dani wal fuloye amanda wala de wa in faze ahdihima min ba'dihima aninke fulol lalla hidol min ya lonko ye kumbulu kawo garde ka kanta kawla hidol funtadi wanan tel fondi kewla diata ne baken to leti yaja diata ne baken to leti yaja e wulula kamal munna anyala nati je wakili yemal wo kana kanesa wulula mal la fiye minke ate balurin i wakili kana ye wulula tara ku kendol mun kan iman ka kunna farrati ala do ko continue ndi yala wala hidol kanta afawe min dia fawe bang wala ni wonten agwala ma fawe min dia akom benyin kala ye wolke bari nak akamin fananke ku kendol to ike garde ani
ye wululal ni min je ni wululal tije bari alum be ko la ci jamano mun kono ani bi jamano ci la fatal ba mo mi ma wulula fa buña a wulula teri ma dani bo mun fa dum be o tembol to bi normal may wulula ye hormone buña min kala nata kerin duniya wonyanta continuer la le ani fem fendente nyanta wo buña la le atela place ndata karle konto mun ni tata konde mfa ma teri malom ye mo kerkere ye futama comme non ko ni mum ba malti de ba ma teri malom ni ba ma diata le wolunde ye kado di ba mala le mi yalo wala diata ye kadol beti katum ateri ma ni o buña te fe aba terima hakilo murundira nan kunun mun tamatanu ike bara kila continueta ako wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima adim fanan ye badi yalu sunkuru badi yal mo yalon femme du ngi sunkuru la namanke e wulula le yeni wol si nyomma e wulula kel ani munu denta e ka hormone bunya min ke wulula ye yewo kafunda bare yalon be jamano min to e katara baluri ne fang idium be siari fota dingola surtout e badi mo dim e bo mo fala mbole jamano to bi ibamani min wuluta bala karo ye be muta ye bunya min do yate ko na ani min keba yate ko ite bo jube ni momo je doro asa ko ndi wala mu nyinti katu ko nyente bunya le de mune atenna imalon ko to male di mamu nyinti imalon do male di mamu nyinti o be ko ibuka modo bunyaaji ibuka modo soje ibuka modo hormaje taman ke wo wulula ni musu karolo ni ke karolo wala bala tel jang irti fala be tuturing tel bulo wala ni nyinte di ala kata ni fama ne ku yatal non juli jowo kana continue ani fama la ku ya wodan ko kata ni mo wodan sama kama ta dino yudano wato mo woka waliyo le kuta yandi adu waliyo nyanta koto la le bete ay kuta ya wala nyanta kala wulo din kendol hani atare ye bari ngew yalla tare la fu kono ika katale yaja ni faning adokol mambe ni ke ye fama doko manjul horma ye bunya akatina le kamali ku fama tawa yalo ate wallahi sai na di mala ko dan kamal walla yoy ma ja saba telbete me adima ni moyente ko horma le way muta famal ma ja saba bakaro la fana wanyam wulula ni wuludi o tema hakol min biji adum mo tantol kono jang mi ma wulula so mo fulala bi jan min tan be sawa o so nyanta mun kala mun taal be balure nyanta mun kala mo tijande be fota wulula o tumon tol momo julule be kurna momo hakkele be tenin ala tema be kadin nabi na wulula la ko